Kemudian orang-orang yang tidak rugi di dalam mustasna. Orang yang dikecualikan ni orang yang tidak rugi, orang yang beriman. Di antara perangai orang-orang yang beriman, suka berbuat kebaikan, suka beramal dengan amal soleh. Di antara sifat orang yang beriman, tawasau bil haq, suka berpesan-pesan dengan kebenaran. Wa tawasau bis sabr, dalam berpesan-pesan kepada kebenaran, mereka juga suka berpesan-pesan agar kita bersabar. Para jamaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kata Al-Imam Asy-Syafi'i, seandainya Allah turunkan satu ayat ataupun satu surah saja di dalam Al-Quran, surah Al-Asr ini sudah memadailah kepada manusia kalau dia beramal dengan apa yang difirman, yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Asr ini, pasti mereka manusia itu selamat di dunia dan di akhirat. Begitulah ayat ini besar artinya, besar manfaatnya sekiranya kita umat manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala beramal dengan apa yang terdapat di dalam surah Al-Asr. Ini bukan tafsirannya. Kita memetik perkataan seorang yang bernama Abu Hamid Al-Ghazali ataupun Imam Al-Ghazali. Ayyuhan nas, wahai manusia, man saddaqtumullaha wa rasulah, wahai manusia, siapa di antara kalian yang membenarkan adanya Allah, kuasa Allah, membenarkan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amantum bi rabbikum, haqqan iman, bahkan kamu manusia beriman dengan Allah dengan sebenar-benar beriman. Wattinu anfusakum ala annahu la budda lakum min anwa'il balaya. Fa in tasbiru fa antumur rijal wa azaimukum azaimur rijal. Ayu bulatkan hati kamu, wahai manusia. Ayu bulatkan tekad kamu, wahai manusia. Apa maksudnya? Agar kita berbuat sesuatu yang diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, yang boleh menyelamatkan kita dari perkara-perkara
yang tidak dikehendaki berlaku kepada diri kita. Wattinu anfusakum dengan makna bersungguh-sungguhlah kamu, tekadkan hati kamu ala annakum, sesungguhnya kamu tidak boleh tidak, la budda lakum min anwa'il balaya, sesungguhnya kamu tidak boleh tidak, mesti diuji oleh Allah dengan bermacam-macam ujian. La budda lakum min anwa'il balaya. Siapa saja dia orangnya, baik kalangan Rasul sekalipun, baik Nabi sekalipun. Bahkan Nabi sendiri pernah menyatakan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi azaban, asyaddun nasi bala'an, bukan azaban, bala'an. Yang paling dahsyat ujiannya di kalangan manusia, yang pertama para nabi. Nabi diuji oleh Allah dengan bermacam-macam ujian. Kemudian summal ulama, kemudian para ulama. Nabi diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai-bagai ujian. Para rasul diuji oleh Allah dengan berbagai-bagai ujian. Kemudian para ulama diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai-bagai ujian. Kemudian sesudah ulama, termasuklah manusia, siapapun dia orangnya, mesti diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa in tasbiru, maka sekiranya kamu bersabar. Kita manusia biasa ini, kadang-kadang kita boleh sabar, kadang-kadang kita tak boleh sabar. Maka sekiranya kita bersabar menghadapi ujian, menghadapi bermacam-macam bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekiranya kamu bersabar menghadapinya, tabah menghadapinya, maka kamu adalah seorang pejuang, seorang lelaki yang gagah perkasa dan azammu serta kemahuanmu juga adalah azam atau kemahuan seorang pejuang. Jadi para jamaah muslimin yang dirahmati Allah sekalian, apabila Al-Imam Al-Ghazali menyebut bahawa ujian itu berbagai-bagai bentuknya, kadang-kadang berbentuk bala, ribut, taupan, kadang-kadang berbentuk banjir,
kadang-kadang berbentuk penyakit. Kadang-kadang ada penyakit yang berjangkit dan ada penyakit yang tidak berjangkit. Ada penyakit yang boleh dilihat dengan mata, bala yang nampak dengan mata kita senang kalau melihatnya, boleh kita lari. Dan ada benda penyakit juga, dahsyat juga, iaitu koman virus ataupun yang dikenali dengan COVID-19. Imam Al-Ghazali menyebut kalau kita berhadapan dengan bala, dengan ujian apapun dia ujiannya, cabarannya, cara menghadapinya tentulah bermacam-macam. Kalau bawaan bala yang Allah turunkan sekarang ini berbentuk virus yang dikenali dengan COVID-19, bagaimana kita untuk beramal, memperjuangkan diri kita, keluarga kita, orang yang sekampung dengan kita, orang yang setaman dengan kita, orang yang senegeri dengan kita. Tidak kira dia siapa, Muslimkah dia atau non-Muslimkah dia. Kita yang memberi peringatan, memberi nasihat, memberitahu, maka hendaklah kita melakukannya dengan cara yang betul, dengan cara istiqamah, dengan cara bersungguh-sungguh. Jangan kita merasa lemah semangat, jangan kita merasa bosan, jangan kita kata orang itu tak dengar, biarlah dia. Jangan sekali-kali. Kerana perkara ini kita kena, seperti orang Melayu mengatakan, ringan sama dijinjing, berat sama kita pikul. Tanggungjawab berpesan-pesan kepada kebenaran, tanggungjawab berpesan-pesan dengan kesabaran, bukan hanya tugas para pemimpin atau tugas Perdana Menteri sahaja, bukan tugas menteri sahaja, bahkan semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama ada ia beriman kepada Nabi ataupun tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana COVID-19 ini boleh menjangkiti sesiapa sahaja. Dan kalau sekiranya virus ini berada kepada seseorang, lalu seseorang itu berkumpul-kumpul dengan kita, bersalam-salaman dengan kita, ataupun bergaul dengan kita, maka besar kemungkinan
wabak itu akan menjangkit virus kita. Virus itu akan menjangkit kepada kita. Jadi daripada wa in ada, daripada atas sehingga ke bawah. Kalau di Malaysia ini, orang yang nombor 1, Agung contoh. Kepala atau ketua nombor 1 dalam negara senantiasa berpesan agar kita menjauhkan, mengawal, menjaga SOP yang telah diberikan oleh pemerintah dan juga oleh Menteri Kesihatan atau Ketua Pengarah Kesihatan. Jangan kita hanya sampaikan sekali-sekala. Tengok contohnya Pengarah Kesihatan, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri, siapa tak ingat namanya, Nur Hisam Abdullah. Ya. Hari-hari Perdana Menteri Malaysia hari-hari. Maka kalau kita sebagai ibu bapa, kita berada di dalam masyarakat, kita tidak ada kesungguhan, tidak ada hati yang bulat untuk menghapus atau menghilangkan wabak ini di dalam kehidupan kita, di dalam masyarakat kita atau lingkungan kita, sudah barang tentu kita akan menghadapi masalah yang besar. Tapi kalau kita ada kesungguhan, kita sebagai ibu bapa ada kesungguhan untuk menjaga anak-anak, insya-Allah biiznillah, dengan usaha dan ikhtiar mengikuti garis panduan yang telah diberikan oleh pihak berkuasa, insya-Allah kita akan dapat putuskan, dapat kita hapuskan COVID-19 ini, insya-Allah. Tapi kalau kita membuat acu tidak acu, kita ala qadar aja. Aku dah bagi tahu, dengar ya tak dengar sudah, bahaya para jemaah muslimin muslimin. Ingat dengan balasan orang yang berbuat baik di dunia ini. Allah menyatakan di dalam surah Ar-Rahman yang dibaca oleh imam tadi, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Tidak ada balasan bagi orang yang berbuat kebaikan melainkan kebaikan juga. Lalu Allah menyebutkan di dalam surah Ar-Rahman banyak kali balasan yang akan diterima itu begitu hebatnya. Kebaikan yang kita lakukan itu, sekiranya kita berjaya di dunia, kita selamat di dunia, dan kita akan selamat di akhirat. Sebab itu Allah mengulang beberapa kali, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ay, tafsirannya, fabi ayyi ni'amillahi al-jalilati tukadzibani ya ma'syaral jinni wal ins. Diulang oleh Allah.
agar kita yang melakukan kebaikan, agar kita yang berbuat taat, patuh kepada ajaran Allah, agar kita yang bersungguh-sungguh memberi nasihat kepada manusia yang lain daripada kita, sama ada ia anak kita, isteri kita atau orang lain. Maka Allah bertanya, fabi ayyi ni'amillah, maka yang mana satu nikmat Allah tukadzibani yang kamu mendustakan wahai manusia. Ya ma'syaral jinni wal ins, disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya bila Allah menyebut bahawa balasan di dalam surga itu ada pohon dawata afnan, ada pokok yang dahannya banyak, tangkainya banyak. Setiap dahan dan tangkai itu ada bermacam-macam jenis buah. Kemudian disebutkan juga oleh ahli tafsir bahawa di dalam syurga sebagai balasan kepada orang yang berbuat baik, buah-buahan, pokok-pokok itu dawata afdan, disebut buahnya samaruha qaribun, buahnya dekat. Apa maksudnya para jamaah muslimin? Balasan kepada orang yang berbuat baik, kalau dia sedang tidur di dalam surga, terasa dia nak makan buah, maka buah itu merendahkan dahannya. Lalu orang yang tidur tidak perlu bangun untuk mengambil buah. Yanaluhun naimu, orang yang tidur memetik dalam keadaan tidur, orang yang duduk memetik dalam keadaan duduk, orang yang berdiri memetik dalam keadaan berdiri. Begitulah nikmat yang diberikan oleh, yang disediakan oleh Allah di dalam surga. Sehingga Allah menyebutkan banyak kali, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban ya ma'syaral jinni wal ins. Jadi para jamaah muslimin, jom jangan kita sungkan-sungkan, jangan kita malas-malas, jangan kita jemu-jemu memberi nasihat yang bernas, yang benar. Jangan kita merasa bosan. Ayo laungkan seruan kebenaran, ayo laungkan seruan kesabaran. Kerana dengan kita membuat kerja-kerja secara istiqamah, dengan kita membuat kerja dengan sabar, insya-Allah kita akan berjaya di dunia dan juga kita akan berjaya di akhirat. Kalau sekiranya kita tidak termasuk daripada golongan orang yang berpesan-pesan dengan kebenaran, tidak termasuk di dalam golongan orang yang bersabar, maka sudah bertentu sumpah Allah Subhanahu wa taala tadi akan benar-benar menimpa diri kita semua. Kita akan menjadi manusia yang rugi. Jadi ingat, wal asri innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Demi masa pasti manusia itu dalam kerugian. Kecuali yang tidak rugi, orang-orang yang beriman, orang-orang yang beramal soleh, dan orang-orang yang senantiasa berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Mudah-mudahan para jamaah muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita menjadi orang yang disebut oleh Allah
di dalam surah Al-Asr ini, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa ya najatat taibin wa ya fawzal mustaghfirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.